Ben dediydim ki bizde öyle referanslar vardır, onlardan ispat edildiğine göre Bible, Hristiyanların kitabı, kendi kronolojisini çıkarmıştır. Onlarda Josephus kelimesidir. Josephus'ın üzerine dayanmışlardır, güvenmişlerdir. O da Manito'ya güvenmiştir. O da birçok uyduruk şeyler söylemiştir. İşte bu irtibatın referanslarını vereceğim. O zaman unuttum ve şimdi ben getirdim onları. Çünkü bunu mutlaka vermemiz lazım. Bunun hakkında bir referans Josephus Flavius Hindu bir tarihçidir. Kendi tarihinde yazmıştır ki o bütün bilgilerini Manito'nun yazılarından almıştır. Josephus onları saklamıştır. Ve bunun üzerinde diğer tarih müfessirler yazıyorlar. Mesela New Jerome Commentary vardır. Ari Brown diğer müfessirler dahi vardır. Josephus'ın işleri Bible'ın yazarları tarafından kullanılmaktadır. Josephus'ın açık olarak bundan istifade ettiler ve yazarlar kabul ediyorlar ki Allah değil başka birisidir. Allah değil başka birisi onunla konuşmuş olabilir. Onun için bizim Bible'da birçok rivayetler insanlar toplamışlardır, derlemişlerdir. Bu referans dahi çok önemlidir. History of Old Testament by Dr. P. Hamish diyor ki, İngilizce referansını okuyor Amirul Muminin. From the beginning down to Alexander the Great by an Egyptian priest called Manetho, 3rd century BC. तो ये इकरार और भी मौजूद हैं. Birçok Manito'dan alındığı konusunda bir referans verdi. Amirul Muminin diyor ki eğer onların yazarları insan idiler, kendileri de kabul ediyorlar onu ve onlar bütün bunları derlediler. O zaman Kur'an-ı Kerim'in sık sık söylemesi ki bunda hidayet vardır, nur vardır. Bunda dahi sizin için istifade edebileceğiniz malzeme vardır. Bunda tezat yoktur diyor Kur'an-ı Kerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisleri aslında Bible'ın rivayetlerine benzer bir bakımdan. Bible'da öyle rivayetler vardır ki birçok Yüce Allah'a isnat ederler sözleri. Hadiste onun zikri olursa ona hadise kudsi denir. Bu Kur'an-ı Kerim'in vahiyine eşit değil çünkü insanın rivayet ettiği şeylerdir. Onun için bütün araştırmacılar ikinci yer verirler fakat bütün hadislerde en üstün hadise kudsi olarak kabul edilen hadisin derecesi en üstündür. Güvenilir hesaplar rivayet ettiler ve Resulullah ulaştırdılar ve ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu Allah-u Teala'ya ulaştırır. Allah-u Teala bunu bana söyledi ve Allah böyle dedi. O hadise kudsinin durumu Bible'ın rivayetlerine müşabetir, benzer. Ve onların bütün rivayetlerinde Allah-u Teala'nın kesin emri vardır. Orada o nur ve hidayet vardır. Aynı şekilde peygamberlerin karakterini aydınlatan hadisler bir derece kadar korunmuştur. Ancak bir bakıma çok yaralıdır. Allah sevgisinden bahsedilir. Orada bir yalancı birisinin gücü yok ki öyle kuvvetli bir şekilde Allah-u Teala'nın aşkını beyan etsin. Yalancıları buna dikkat etmezler. Onların dikkat edecekleri konu değildir.
Ancak bir insan kendisi iddia ederse ben Allah-u Teala seviyorsun derse o başka. तर्ज बयान है वो Onun beyanat şekli kendiliğinden onu yalanlamakta olur. बहस की जरूरत नहीं मगर Bu detaylı konulara girmemiz gerek yok fakat anlayınız. Fakat bir konu kabul edilir, konulur. O da gaybi haberlerdir. Gaybi haberler tamamlanmadıkça Allah-u Teala onları korur. अगर वो Ve eğer नाफरमाए korumazsa मजमून मुबहम और कुल्लियत bunların konusu, gaybi haberlerin konusu tamamen güvenilmez olacaktır. इसलिए जब Onun için कुरान करीम ने Kur'an-ı Kerim पेशगोइयों को हजरत अबू Bible'ın gaybi haberlerini Resulullah'a uygulamadıkça तक वो महफूज चली आ रही korunmuş olarak geldi. कर लिया Resulullah iddia edildiği zaman Resulullah uygulanıyor ya İslamiyet. Ondan sonra orada değişiklikler başlamıştır. पेशगोइयों में तब्दीलियां होती हैं मगर Gaybi haberlerde değişiklikler olur ama onlar tamamlandıktan sonra olur bunlar. उनका रुख मोड़ने की कोशिश कर Ve insanlar kendi gayeleri için onların yönünü değiştirmeye çalışır. Bible'da nur vardır, hidayet vardır बुनियादी तालीमात ve temel talimata gelince अक्सर व बेशतर वो onların çoğu dahi korunmuştur orada. उस हद तक जिस हद तक आने वाली किताब उनकी तायीद Ancak gelecek kitap nereye kadar onları desteklerse o derecede. हजरत मसीह Bu bakımdan Hz. Mesih Aleyhisselam hakkında geliyor musaddikan lima beyne yedayye minat Tevrat. बाज बल्कि बहुत से तराजिम में ये ली Ondan murad birçok tercümede şu alınmıştır. तौरात Bundan önce geçmiş olan Tevrat वो तस्दीक करता destekliyordu. Resulullah ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında diyor ki musaddikan lima beyne yedayye minat Tevrat. है ये आयत में मुसद्दिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ आया वो भी निकाल लें Resulullah hakkında da o ayeti çıkar. Birçok tercümede ये राह पा गई है bu vardır. जाती है जो Bundan şu murat edilir ki eski Kitab-ı Mukaddes'in sözlerini destekliyorum. Bu doğru değil bence. और इससे एक Ve birçok kötülükler söz konusu olur. तर्जुमा है जिसके ऊपर Aynı tercümedir. गैर एतराज करते हैं कि Yabancılar itiraz ederler. Bir tarafta tasdik vardır. तौरात में Her ne Tevrat'ta varsa के तौर पर तुम पाते हो ve İncil olarak görüyorsa Resulullah diyor ki ben tasdik ediyorum. Diğer taraftan açık bir şekilde onların bazı iddialarını yalanlıyorsunuz. Bunda asla gerçek yoktur diyorsunuz. İnsanın uyduruk şeyleridir bunlar. बैन यदाह का असल मतलब जो Beyne yedahe önünde olan demektir. Yani benim önümde, yani benim Allah-u Teala'nın tasdik ettiği talimat söz konusudur. O da benim önümdedir. O da ilham bunu beyan etmiştir. Ben onu destekliyorum. तौरात है Minat Tevrat जो भी लफ्ज आए hangi kitap olursa olsun orada musaddikan lima beyne yedayya लिमा बैन ya musaddikan lima beyne yedahe birisi gayiptir, birisi mütekellimdir. होगी कि जो कुछ Murat şu olacak ki बाइबल के मुसद्दिक benim önümde Kitab-ı Mukaddes'in tasdik edilmiş olan Allah-u Teala'nın tasdik ettiği ve bana teselli verdiği parçalar, benim tartıştığım parçalar, ben Kitab-ı Mukaddes'in Bible'ın referansları olarak ileri sürüyorum. Ben onları tasdik ediyorum. Çünkü onlar Allah tarafındandır. Ancak और इस खान ने जो दखल अंदाजी की है insan araya girmiştir. Onun tasdiki bu tasdikin içinde değildir. ये समझाना जरूरी है Şunun için bunu anlatma gerekir ki Avrupa'da birçok defa Ahmedi müballikler zorluklara karşılaşmışlardır. Yehova Witness ve saire soru sorarlar ve bizim müballiklerimiz zorluğa girerler. Aynı yoldur. Kur'an-ı Kerim'in yüceliğine bakınız. Öyle yüce bir kitaptır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında kullandığı yol buydu. नहीं उन्हीं अल्फाज में Aynı şekilde Hz. Mesih aleyhisselamın पुरानी बाइबल से रिश्ता था eski Kitab-ı Mukaddes ile alakasını kurdu. Mesih dahi aynı şekilde yapardı. साबित है कि Ve ispat edilmiştir ki Mesih birçok şey yalanlıyordu. वो तर्जुमे कबूल Onların tercümelerini kabul etmezlerdi, bunların tercümelerini. Onlar zahirde mahmul olduğunu kabul etmezdi. हजरत एलिया के आसमान Hazreti Eliya'nın gökyüzüne gitmek konusu mesela. पे उतरने का है तो हजरत मसीह पर भी पड़ेगा इसलिए O zaman aynı soru Hazreti Mesih'e de sorulacak. करीम को İtiraz olacak. ईसाइयों की Onun için Kur'an-ı Kerim Hristiyanların saldırılarından korumak için birçok gaye vardır. ज़िमनी
मकासद बात aradaki gayelerden bahseder. मजमून ईसा अलैहिस्सलाम के मुताबिक भी Bu konu İsa Aleyhisselatü Vesselam hakkında da aynı şekilde devam etmektedir. O da tasdik ediyordu. जो उसके सामने था मगर वो तस्दीक उस बात Onun önündeydi. Ancak o tasdik Kitab-ı Mukaddes'in bütün kopyalarını kapsamıyordu. Konu budur. Bunu mutlaka zihinlerinize yerleştirmeniz gerekir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında. Alif Lam Mim Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum nazzala aleykel kitabe bil hakkı musaddiqan lima beyne yedeyhi ve anzala Tevrata vel İncil. Beyne yedehe'nin anlamı burada açık ortaya çıkmıyor. O diğer ayetler benim gözümün önünde. Orada ben onu göz önünde bulundurmuştum. Vallazi ohena ileyke minel kitabe huvel hak musaddiqan lima beyne yedehi. Bu vahiy musaddiktir. Tasdik edici. Çünkü beyne yedeka kelimesi olmalıydı. Sen destekleyersin. Ben Resulullah'ın musaddik oluşuyla ilgili ayeti soruyorum. Bu musaddik vahidir. Onun için diyorum ki burada bir ibham söz konusu olur. Anlaşılmaz bir konu. Benim aradığım ayet Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam hakkında diyor ki musaddiqan lima. Şimdi burada kitap dedi. Kalu ya kavmana inna samena kitaban unzila min ba'de Musa musaddiqan lima beyne yedehi yahdi ilal hakkı. Kitap ve vahiy, şimdi kitap burada söz konusudur. Kitap tasdik eder onun önünde olanı. Beyne yedeh, arkadaki tercüme yapmak bu genel söze aykırıdır. İmkan varsa uzak bir imkandır bu. Her yerde ma halfahu ve beyne yedeh, half ve beyne yedeyn tekabülü vardır. Karşılaştırma açık olarak bunlar kullanılır. İfazet ile ilgili, koruma ile ilgili ayeti çıkar diyor. Lahu muakkibatun min beyne yedehi ve min halfihi yahfazunahu min amrillah. Gece yahut gündüz yürüyen, karanlıklarda yahut gündüz yürüyen, lahu muakkibatun min beyne yedehi ve min halfihi. Beyne yedehi arka denirse, min halfihi ne demektir o zaman? Beyne yedehi zahiri mana çok kullanılıyor. Önden için kullanılır, geçmiş için değil. Onun için her yerde tercümede geçmiş tercümesi bu etkiliğinden dolayıdır ki eski talimattan bahsedilmiştir. Onun için her ne geçmişte hepsi desteklenmiş oldu. Ve nerede tercüme yaparsanız orada bu tehlike söz konusu olacak. Kitab-ı Mukaddes iki cilt arasındadır. Onun tasdiki söz konusudur. Ama beyne yedeh dendiği zaman bunun önünde kitabın içine vahiy inmiştir. O tasdik edenler konuları apaçık beyan etmiştir.
nerede tasdik etmediyse onlar şüphe içinde olacak. Bu tercüme kesinlikle doğrudur bu. बाइबल और मुआवजे से साबित हो जाए। Kitab-ı Mukaddes ve Kur'an-ı Kerim'in karşılaştırmasıyla bu ispat edilir. Bir tek istisna yoktur. जहाँ बाइबल के Kur'an-ı Kerim Kitab-ı Mukaddes'in bir hadisesini kabul ettiyse ve onu beyan ettiyse केवल सच्चा नहीं। o lazimen doğru çıkar. कुरान करीम ने जहाँ Kur'an-ı Kerim के किसी कायनात के मुशाहदाती kainatın müşahedesini kabul ettiyse Kitab-ı Mukaddes'in o da doğru olur. Ama Allah-u Teala bırakırsa Kur'an-ı Kerim o beyan yedahi değil अक्सर उनमें से गलत ve onların çoğu yanlış, batıl çıkar. इख्तिलाफ करता है वो तो कतन गलत İhtilaf ettiler kesinlikle yanlış olurlar ama bıraktığılarda da bazen सानवी और onların ikinci ve anlamsız durumundan dolayı olur. Asıl konuyla derin bir alakası olmaz. Ancak birçok defa वजह से छोड़ता है। इसलिए बैना यदाया का तर्जुमा hataları yüzünden onları bırakır. Onun için Beyne Yedahi'nin tercümesini yapmak Allah-u Teala'nın bu vahiy desteklemiştir वो जो इसके सामने ve bunun önündeki konuyu tasdik eder ve Kitab-ı Mukaddes'te aynı şekilde bulunacak. Ve başka bir yönü vardır ki bazen musaddiktir वहाँ वो छुपा जाते हैं। ancak orada onu gizlerler. कुरान करीम कहता है सामने Kur'an-ı Kerim der ki öndedir. Allah Teala anlatmıştır है ये छुपा ve Hristiyanlar onu gizlerler. और यहूदी भी Yahudiler dahi bu yoktur derler. फिर उसको ढूंढ के निकालना O zaman onu arayıp çıkarma gerekir. Kur'an'ın desteklediği kesinlikle Tevrat'ta yahut İncil'de mevcuttur. ये भी एक ज़िम्नी बहसी मगर Bu da aradaki bir tartışmaydı. Bunu mutlaka size anlatmalıydım. अब एक और बहुत दिलचस्प सवाल Şimdi çok enteresan bir soru daha vardır. Ona ben geliyorum. जब वो कज़ा वाली बहस चली थी Kaza bahisi biz yaptıydık. फीहे फिल İkze fihe fel yemme. अबू से इख्तिलाफी है फिल यम में Fakze fihe fil yemme. ये मुझसे ये तर्जुमा Ben sormuştum. Ben yanlış bu tercüme yaptım. Çünkü ikze başka ve fiheyi başka düşünüyordum. फी ज़ात ही Fakat tercüme kendi zatında kötü değildi. क्योंकि माने वही बनते हैं कि इसको ताबूत में डाल उसको दरिया में Bunu tabuta koy ve ondan sonra akar suya at. Fakat soru soran güzel bir şekilde soru sormuştur. उसका तफसील से बयान करना Detaylı olarak onu beyan etmem gerekliydi. सवाल करने वाले ने Soru soran bana sordu. अपने तर्जुमे में जो Siz tercümede bir hata kabul ettiniz, güzel bir şeydir bu. ये तकवा की इलामत है मुझे Ve takva alametidir. Ben teselli içindeyim. तफसीर इसके नतीजे Ancak tefsir bunun neticesinde yapılan üzerinde ne etkisi olacak? Onun izahatı gereklidir yoksa bir ibham dairesi baki kalacak. यकीन से नहीं कह सकते Biz kesin olarak diyemeyiz ki bu tercümenin değişimiyle tefsir dahi değişecek mi değişmeyecek mi? Yahut aynı tefsirin değişik yardımları vardır. Bu konuyu kapsayan bir soru soruldu. Ben dedim ki güzel bir sorudur. Ben bunun cevabını derste vereceğim. अब दर्स Ders esnasında. का ताल्लुक Şimdi dersin bunun cevabı bir bakımdan şöyledir. इख्ज़े फीहे में इख्ज़े को İkze fiye'de ikze başka fiil फीहे को ve fiye'yi हरफ जार harfe car हे को ज़मीर ve hey zamir car mecrur yapmak इम्कानन तो दुरुस्त हो सकता bu imkanın doğru olabilirdi Arapça bakımından. लेकिन मौके पर यकीन Ancak burada kesinlikle bu doğru değildir. ये है कि अव्वल तो ये कि Çünkü ikze yerine ikzi olmalıydı. औरत है Çünkü kadın muhataptır. अब कज़फ़ा यक़ज़फ़ु से Kazafa yakzefodan fiil yaparsanız emir fiili müennis फी चाहिए ikzefi olmalı. एक ही लफ्ज़ था İkzefi bir tek kelimeydi. और हे अलग है ये Ve he ayrıdır. Bunu koy. इस पहलू से तो O bakımdan सवाल ही नहीं पैदा होता कि इसके लिए कोई भी जवाब ढूंढा जाए bunun bir cevaz aramaya gerek yok. है तर्जमा इख्ज़े को अलग पढ़ना İkzeyi ayrı okumak ve fi okumak yanlıştır. Ayrı okumak yanlıştır. अगला हिस्सा इसका दिलचस्प है Fakat bundan sonraki kısım daha enteresandır. Bir hatayı araştırırsanız faydayı elde edersiniz. क्यों इस तरफ रुझान Bir şey ki niye bu eğilim oldu benim zihnimde. वही थी कि इसमें Aynı şeydi. का मज़मून
burada bir tekrar söz konusuydu. कोई बात करते हुए Bir insan konuşurken duraklar ve ondan sonra yürür, sonra yine duraklar, yine yürür. का ताल्लुक Ve tekrarın konusu Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam ile o kadar derindir लुत्फ है। ve çok lezzetlidir. जब भी मैंने Ki her ne zaman ben तौर पर şuurlu bir şekilde bu ayet üzerinde düşündüm, ikze konusunu ben göz ardı ettim. औरत की तरफ है ये Kadındır, ikze erkek zamiridir. जो सौती असर था Ve bunun ses etkisi buna götürdü beni. Sanki kelime tekrarlanıyor. Bunu koy, bunu koy. हजरत मूसा का अंदाजे Ve Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın konuşma tarzıydı. के बावजूद Ancak buna söylemeye rağmen Allah-u Teala nasıl korur? O da bir başka bir konudur. कुरान करीम से Kur'an-ı Kerim'den Allah-u Teala'nın तस्वुर पैदा होता bir düşüncesi söz konusu olur. मिलता है कि Orada şu vardır ki ala kadre maratib Allah-u Teala konuşur. अगर मुझे ये बेहद Ancak बात लगी bana uzak geldi. बच्चे के स्टैमरिंग Bir çocuğun kekelemesinin kopyasını yapsın. Onun için ben aynısını beyan ettim. Yalnız bu konunun için doğru değil. Mutlaka başka bir gaye olacak. स्टैमरिंग की Ve yalnız kekemeyi kopya yapmak Allah-u Teala'nın şanına aykırıdır. Fazla anlam olursa o zaman bir sevgi söz konusu olur, o doğrudur. मैंने फिर Onun için ben daha sonra onun öyle bir anlamını beyan ettim ki sebep olabilirdi. Hazreti Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın annesine संभालना उनको एक korumak ve onlara bir ders yavaş yavaş anlatmak ki üzüntüye girmesin. पहले हिस्से का था Şimdi ilk meseleye gelince वो तर्जमा बदलने tercüme बदलानी तर्जमे का değiştirilmezi, onun वही है şekli değişti. Tercüme aynıdır. के बावजूद कायम है Buna rağmen korunmuştur çünkü ses sebebiyle benim aklıma geldi. जरूर पड़ता है Bu mutlaka olacak. İkze fiye fil yemme. Fit tabute ikze fiye fil yemme. तो मैंने रब्बा भिजवाया था कि कुछ Ben Rabbah'a gönderdim. Araştırın. ऐसा असर है जो Öyle bir etkidir ki belki başka birisi dahi buna girmiş olabilir. Çok güzel örnek bulduk. Abdurrahman Başir लफ्जी तर्जमा kelimesel kelimesini tercüme olarak yapmıştır को ve orada ikzeyi bir fiil yapmıştır ve fihi car mecrur yapmıştır. सौती असर Demek ki bu ses etkisi o kadar kuvvetliydi ki ग्रामेरियन थे और grameri bilirdi ve kelimesine tercüme yaptı. Fakat bu etkiye girdi. İkzeyi ayrı ve fihi ayrı tercüme yaptı. लेकिन ये बयान ज़रूरी है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मुतालिक Hz. Musa Aleyhisselam hakkında है ये bu düşünce को एक लफ्ज़ अगर बनाए ikzif bir kelime olursa का सौती ayetin ses uyumu yine orada kalır. पर कोई असर Onun için tefsir üzerinde bir etkisi olmaz. का बता रहा है Beyan Allah-u Teala'nın beyan tarzı anlatıyor ki özel bir şekildir. İnsanların zihni üzerinde bir etki yaratır. O da şu ki bir şey tekrarlanmaktadır. का जो Ve tekrar yönü में मौजूद benim zihnimdeydi. Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın bir tekrar ile derin bir alakası vardır. गलत Onun için bu hata को जो दुरुस्त है da bu doğru bir etki kuvvetlenmiş oldu. अगर काबी अब देखें Denizde boğulması 2 defa oldu. और दोनों मरतबा Ve her iki seferinde Allah-u Teala mucizevi bir şekilde kendisini korudu. Bir çocuk olarak और एक ve bir de büyük olunca. जिस मौत से गरकाबी का खतरा था बच्चे को उससे तो खुदा ने बचा लिया Çocuk bir kavimden tehlike içindeydi. Boğulma konusunda onu Allah-u Teala çocuğu korudu ve aynı kavimi gark etti. O kurtulamadı. Bu çok güzel bir latif bir konudur. Tekrarda derin letafetler vardır. अलैहिस्सलातु Sonra Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam वस्सलाम फिर मारने पर आमादा yumruk atıyor ve ikinci defa yine yumruk atmaya hazırdır ve Allah-u Teala onu korur. तकरार है Orada dahi bir tekrar vardır. Başka bir tekrar şudur ki Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam फिरौन के खानदान Firavun'un ailesi kendisi 2 defa yardım etti ve 2 defa hayat kurtarmak için bir defa Firavun'un ailesinden bir Aksal Medine uzak yerden koşa geldi हैं तेरे कत्ल के ve seni öldürmeye danışıyorlar, buradan kaç. Ve ikinci defa
जमाने की कोई रवायत O zamanın bir rivayeti var yoktur ama Kur'an-ı Kerim iradeten को महफूज फरमाया। bunu korumuştur. जब हजरत मूसा वापस Hazreti Musa geri geldiği zaman Firavun ile dövüştüğü zaman kendisini öldürmek üzere istişare ediliyordu. Burada da 2 defa istişare ediliyordu. गार बना Orada kim yardım etti? Firavun'un ailesinden bir adam आता है। anlatıyor ve diyor ki bakın अगर ये eğer bu yalancı ise इसका झूठ इस पर पड़ेगा तुम्हें bunun yalanı bunun aleyhinde olacak. Siz niye hak ediyorsunuz? Eğer o doğru olursa o zaman siz azap görürsünüz. Onun için öldürmekten bahsetmeyin. कत्ल नहीं किया Ve öldürmediler. Ondan ispat ediliyor ki Firavun'un ailesinin o üyesi kendisine yardım etti. हादसा नहीं है। Bu da ittifak, tesadüf olamaz. 2 दफा है Sonra hicret 2 defadır. या कि 1 दफा की हिजरत Peygamberlerin bir defa hicret ettiği ispat edilmiştir. Fakat 2 defa biz onu görmüyoruz. के तौर पर हो सकती है। Şahit olarak olabilir. Fakat Hz. Musa hakkında apaçık bir şekilde bir infiradi hicret ve ondan sonra 2. hicret. 2 defa ki tekrar हमेशा लुत्फ den ben daima lezzet alıyordum. में वही तकरार का Ses uyumu aynı konuyu benim önüme koydu tekrar. Onun için benim zihnim buna gitti. Şimdi bu mesele halloldu. असर नहीं पड़ा। Tefsir üzerinde hiçbir olumsuz etki olmadı. Allah-u Teala'nın kendi kullarını sevmek meselesine ve onların yolunu, onların konuşma tarzını benimsemek konusuna geldiğimiz zaman कोई असर नहीं पड़ता। bunda bu hata olmasına rağmen Allah-u Teala korudu ve hiçbir hatada bulunmadık. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bu iktibası son harftır. फरमाते हैं Diyor ki kelam-ı ilahinin nuzulunun genel kaidesi budur ki ne kadar kuvveti kudsi ve kemale batini o insanın olursa Allah-u Teala'nın kelamını indiği zat aynı şekilde o kelam da o derece kuvvetli olur. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kuvveti kudsiyesi ve batini kemal en yüceydi ve ondan sonra da bir insanın ne ona sahip olduğu ne de olabilir. Onun için Kur'an-ı Kerim en eski kitaplardan daha yüce ve mertebedeydi. जहाँ तक कोई दूसरा कलाम Hiçbir kelam ona ulaşamamıştır. कलाम इलाही का Demek ki kelam-ı ilahi hangi zat üzerinde iniyorsa onun durumlarını ile alakalı olur. मजमून Bu को समझकर बाज़ दफ़ा konuyu anlayarak bazen hatalar insan görür, onlar dahi halledilmiş olur. इस पर रोशनी डाल Daha önce ben buna dikkat ettim, aydınlattım. बिल्कुल बेल Bazı kimseler bilgisiz olurlar, Arapça bilmezler ama Arapça ilham olur. Biz biliyoruz ki onlar doğrudur. उनके खुद Ancak Allah-u Teala Arapça bilir. कुरान का भी Fakat Kur'an'ın yaratıcısı da o. Kur'an mahluk mudur değil midir tartışma olacak. कुरान किसी ने Fakat Kur'an Ar-Rahman Allamal Kur'an. Kur'an öğreten odur. Allamal Kur'an. अल्लाह बयान कुरान वाला क्या है वो Halakal insana allamahul bayan. अल्लामाहुल बयान तो बाद में आएगा खलक़ल इंसान अल्लामाहुल बयान है और रहमान अल्लामल कुरान देखें निकालें ये दुरुस्त है कि नहीं खलक़ल इंसान अल्लामाहुल बयान मुझे तो याद पक्का याद है कि यही है देख लेते हैं गलती का इम्कान तो साबित हो गया कि हो सकती है यही बहस चल रही है Hata olabilir. Ben böyle hatırlıyordum ama yine de çıkarsın. Çünkü insan hata yapabilir. Bu ispat edilmiştir bu konu. Ar-Rahman Allamal Kur'an. मानो अल्लामल कुरान Allamal Kur'an. सिखाने वाला Kur'an öğreten तो रहमान खुदा Rahman Allah'tır. लेकिन Ancak buna rağmen bazı diğer şeylerle konuşuyorsa onların aynı वजह यह है seviyesi değil. Çünkü ben başka bir düşünceyle olarak ben onu ileri sürdüydüm. Onu dahi doğru kabul diyorum. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın arifane kelamında उस मजमून को एक और o konuyu başka bir şekilde beyan ediyor. बयान किया Ben şunu beyan etmiştim ki bence her insanın içinde रिसेप्शन सेट है bir kabul edici bir set vardır. खबरें Radyodan insan haberler duyar. रेडियो स्टेशन का किस Radyo istasyonu hangi şana sahip olursa olsun, ne kadar kuvvetli olursa olsun, खराब हो eğer alıcı doğru olmazsa ses aynen gelecek. बाज़ दफ़ा कमजोर Ve bazen
zayıf olursa yine de उससे उसकी आवाज को uzaktan onun sesini yakalar. अगर इंसान Eğer insanda öyle bir alıcı olmazsa vahiy konusu batıl olur. Hiçbir delil yoktur. बाहर की आवाज नहीं आ रही, Çünkü dışarıdan ses gelmiyor, içten ses çıkıyordur. बाहर की आवाज Eğer dış sesi olursa her vahiyin her insan duymalı. ये मजमून है जो Bu konudur. Ben sık sık bunu beyan ettim. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile alakalı olarak फरमाई है वो ये है bir söz söyledi. O da şudur ki जो अंदरूनी सेक्स था kendisinin iç alıcısı vahiyin alıcısı कुव्वत कुछ üzerinde kuvveti kutsiye onu parlatmış idi. के अंदर जो पाकीज़गी थी Resulullah'ın temizliği आम सन्नत का मजमून नहीं है bu yalnız को अच्छा अंदरूनी bazı insanlara güzel alıcı aldılar, bazıları zayıf aldılar. Resulullah'ın temiz oluşunun kutsiyetiydi ki orada bir nur yarattı. वजह से वो Onun için आप पर नाजिल हुआ है Resulullah ile ilhama girerek एक अजीब शान का इल्हाम बना çok yüce bir şana girdi o ilham. Konu budur. हज़रत मूसा O bakımdan Hz. Musa'nın kelamı से कलाम का जो फर्क diğer insanlarla kelamın farkı apaçıktır. मुफस्सिरीन Bütün müfessirler bunu not ederler. इसीलिए कुरान करीम Ve onun için Kur'an-ı Kerim'in bu ayeti dahi derler ki kallamallahu Musa taklima. Hiçbir peygamber hakkında bu yoktur. अल्लाह ने उसे Allah-u Teala onunla ilk konuştu. मतलब ये है छोटी छोटी बातें Yani küçük küçük şeyler soruyordu, cevap veriyordu Allah. वापस आ जा दौड़ नहीं Geri gel. ऐसे तर्ज कलाम है जो Ve öyle bir kelamdır ki başka hiçbir peygamberin zatında biz onu göremiyoruz. कदरे मरातब Demek ki Allah-u Teala mertebelerini göz önünde bulundurdu. Ve Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın güzel bir yolu vardı, बातें करते थे जिस tarzı. Allah-u Teala ondan lezzet duyardı. उसी तरह उनसे कलाम Ve aynı şekilde onunla konuşurdu. ये कोई कहे कि लुत्फ उठाने Şimdi deriz ki lezzet alma konusu Allah için doğru değil. वैसे मैं बता Derse ben onu daha önce beyan etmiş bulunuyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den istifat etmiştir ki Allah-u Teala lezzet bulur. Bir hadisten anlaşılıyor ki के मार रहा था misafir मान को ev sahibi ses çıkarıyordu yemek yemenin. मैं भी खा रहा हूँ Ben de yiyorum diyordu güya. पर अल्लाह भी मचा Allah-u Teala dahi aynı sesi çıkarıyordu. Yahut lezzet alıyordu. जो तर्जमा है बाज Bazı kimseler मचा के मारने का भी कर दिया है tercüme yaptılar. Ses çıkarmak, yemek sesini çıkarmak. मचाकों का Fakat o yemek sesinden Allah-u Teala lezzet alıyordu. Allah-u Teala'nın lezzet almasının bir konusudur. Çok latiftir. Onun detaylarına giremeyiz. बंदे के मुताबिक Ancak kula göre तर्ज अमल Allah-u Teala öyle bir yol benimser. Nasıl ki bir insan yapabilirse. इस मजमून Bu konuyu हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyan etti. ये फरमाया Ve dedi ki हदीस कुदसी bu kutsi hadistir. ना इंद जन Ana inda zanne abdi bi. फरमाता है Allah der ki कि बंदा तो मुझे kul समझ ही नहीं सकता beni anlayamaz. O beni idrak edemez. वो कैसे मुझे पाएगा Nasıl beni yakalayacak, मेरे मुताबिक bulacak? Nasıl düşüncesi olacak benim hakkımda? Bir tek yoldur ki ben onun zannına göre olayım. Ve onun için aynı şekle gireyim. मूसा के Hazret Musa Aleyhisselatü Vesselam ile kelamda ihtilaf varsa शान के खिलाफ Allah-u Teala'nın şanına aykırı değil, onun şanını gösterir bu. जैसे वैसा बन जाता था Nasıl idiyse aynı şekle giriyordu. ये मजमून Hazreti Musa'ya bu konu anlattı. ये तुमसे जो मैं प्यार की बातें Seninle ben sevgi gösteriyorum, başka birisiyle yapamıyorum deme. के मुताबिक करता हूँ Senin mizacına göre yapıyorum, başkasının mizacına göre yapıyorum. Bir जुएं निकाल çoban vardı. Bitlerini çıkarırdı kendi elbiselerinden. निकाल के मार Bir yerde öldürüyordu. साथ साथ बातें कर रहा Ve konuşuyordu aynı anda Allah-u Teala ile. था क्या मेरे रब Ya Rabbi, आ जाए मेरे पास sen benim yanıma gelirsen ben senin bitlerini çıkarırım. मैले कपड़े धोऊं Senin kötü elbiselerini yıkayacağım. Senin ayaklarından मूसा जाते हुए सुन रहे थे dikenleri çıkarırım. Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam oradan geçiyordu. की बताई बातें कर Çok öfkelendi. ऐसी खबरदार है तेरी जो तूने ऐसी बात Niye böyle konuşuyorsun diye bağırdı ona. बंदों की तरह तेरी तरह मोहताज İnsanlar senin gibi fakir midir? उस पर अल्लाह ताला की वही Allah-u Teala'nın vahiy indi. डांटने के लिए Azarlamak için. ए मूसा Ey Musa, sen kimsin? बंदे के Beni ve benim kulumun arasına giren. मैं तो बहुत कुछ उठा रहा Ben çok lezzet alıyordum. तो
ये जो मजमून है Bu konu उनके पेश नज़र göz önünde bulundurarak orada fihe konusu benim zihnimdeydi. Aynı şekilde ortaya çıktı. Hz. Musa'ya anlatılıyordu. Senin annene vahiy edildi. Aynı şekilde Musa'nın şeklinde konuşuldu. ये तो बताया Fakat diğer tercümede dedi ki kelam öyle değildi. Fakat o ses uyumu yine vardır. İkze fiye fil yemme. İkze fiye fil yemme. İkze fiye fil tabute. वो जो लुत्फ वाला हिस्सा O lezzet yine devam edecek. बातें उस पर गवाह हैं Diğer konular ona şahittir. के साथ अल्लाह का Ve bütün Allahu Teala ile Musa'nın alakası tanıktır. O konuda mutmain olun. पहलू भी उस Bir zerre kadar bu yalan değildir. पहलू है İkinci yön beni zora soktu. वो ये था O da şuydu ki ये बयान किया कि ben şunu beyan ettiydim. करने की खातिर खुदा ऐसा कलाम नहीं करता Allahu Teala yalnız kopya çekmek için böyle konuşamaz. अगर किसी बड़े मकसद Büyük bir gaye ile tesadüfen tamamlanırsa bu लेकिन मैं akıcı kelamdır. Ama yalnız bunun için yapamaz. Onun için gayesi neydi? Ben o gayeyi beyan ettim. की नाम हजरत मूसा की वालदा Firavun'un Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın annesine teselli vermek için एक वाक़या होने वाला है bir hadise olacak. फिर बता दिया कि Bu böylecek. Ondan sonra dedi ki bu böyledir. Bu da bir yoldur. ब्रेक करने का Haber vermenin. इस मजमून के बरअक्स वो माना बनेगा जो Bu konuya ikze fihe ile bu konu açılacak. Ve beni zora soktu. Uzun zaman ben araştırdım. Onun için bugün ben bunu anlatarak समझा रहा हूँ anladıktan sonra size anlatıyorum. मेरा जहन पहले तो Benim zihnim ikze kelimesine ben asla düşünmemiştim. तर्ज बयान से साबित था कि Beyan tarzından bu olabilir diyordum. तालिबान अब्दुल बशीर ने भी Abdurrahman Mübaşşir dahi aynı şekilde ये तहकीक जो मैंने थोड़ी सी पेश onu kabul etti. Ben bu araştırmayı beyan etmiştim. Sebep olmamıştı ikzenin tercüme yapmama. ये बाद में तलाश किया Sonradan öğrendim ki ikze nedir? और उस पर गौर तो करें कि आया Bunun üzerinde düşünün. कोई माना पाया भी Bu konunun bir anlamı var mı yok mu? ये बातें सामने O zaman bunlar önüme çıktı. जो कज़ियन है वो Kazyon तिनके को कहते हैं जो आंख में bir çöpe denir göze giren. तौर पर जो लुगत की किताबें हैं वो इसे Lugat kitabında onun fiili lazım derler. कज़ा का मतलब है Kaza कहाँ है वो बहस ये है ये लेकिन यानी तिनका पड़ गया आंख में insanın gözüne kaçtı मफहूम इसमें ये था bir çöp. तरफ लग गया İkinci anlam buydu. Bir kenara çekildi. İkinci anlamı şuydu. पानी पर Su पे पड़ा हुआ तिनका üzerindeki çöp किनारे लग गया dolaşa dolaşa kenara geldi. था कि दरिया पर Üçüncüsü, dördüncüsü akarsu üzerinde akan किनारे लग गया तो ये çöp. लफ्ज के अंदर O da kenara gelirse kazıf içindedir bu. तो इस पहलू से O bakımdan ख्याल पैदा हुआ yine düşündüm ki तो मजमून को तरबियत मिलती है biraz kuvvetleniyor bu konu fakat bu doğru değil. मजमून नजर आ रहा है Güzel bir konu zahirdedir. छोटा सा बच्चा एक Çünkü küçük bir çocuk bir tarafta बज़ाहिर एक हकीर चीज तिनके की तरह बह रही bir çöp gibi orada ekmaktadır. किनारे लगा Fakat derya onu kenara getirir. Nasıl bir çöp पास आहिस्ता आहिस्ता तय yavaş yavaş yüzerek oraya gelirse. नामुमकिन है ये तर्जमा Ancak bu tercüme mümkün değil. Çünkü ikzi değil ikzedir. इसलिए मैं आपको समझा रहा हूँ कि Onun için ben size diyorum ki bunda bir anlam vardır. Yavaşlık. वो मजमून में नहीं है Fakat इसके बरक्स असल o konu da değil. Asıl kelime nedir? İkzif, ikzifi. इक्लिफ के मुतालिक जब İkzif hakkında ben araştırdım. Orada bir zorluk vardı. करने में उस वक्त Onu halletme konusunda zorluğa girdim. İkzif tam aksi anlamını beyan ediyor. Atmak, zorla atmak. कुव्वत से मारना के Öyle kuvvetli vermek ki paramparça etsin atılan şey. Sonra olumsuz anlamı şudur ki küfür etmek. मासूम औरतों पर Masum kadınlara ok atmak gibi onları suçlamak. Bütün bu yönler
मुफस्सिरीन müfessirleri zorluğa sokmuştu zaten. अब वो जो यहाँ तफसीर जो है Şimdi buradaki tefsir etkili oldu. की वजाहत जरूरी है Onu beyan etmem lazım ki asıl tefsir ne olacak? Müfessirler घबराते हैं bundan üzülüyorlar. वो ज्यादा से ज्यादा पनाह इस बात में ढूंढते हैं En fazla buna sığınıyorlar ki कज़फ़ा का लफ्ज़ kazafa kelimesi रखने के मानों में भी इस्तेमाल होता koymak anlamındadır. Ve Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerini ileri sürerler. Nerededir bunlar? है 5 आयतें 5 ayet. इससे पता चलता है Bundan anlaşılıyor ki kazafada बहुत ही सख्त गीर मंजर है kuvvetli bir manzara vardır. Birisine taş attı, चला दिया ok attı. और इस जोर से मारा Ve öyle kuvvetli bir yerde ile vurdu ki paramparça oldu ve başından savdı. लेकिन Ancak आयतों से साबित bazı ayetlerden ispat ediliyor ki bunda kolay bir şekilde koymak anlamı dahi vardır. O ayetler şunlardır. El-Enbiya suresinin 19. ayet. Hepsinde yok ama bazılarda vardır. नक़्ज़िफ़ु बिल हक़ Bal nakzifu bil hakkı elal batil. तो आराम से रखने का मजमून है Burada kolay koymak anlamında değil. Biz hakkı batıl üzerine vururuz. यानी वो उसको टुकड़े टुकड़े Yani onu paramparça eder. El-Enbiya 19. कुल इन्ना रब्बी Kul inna rabbi yakzifu bil hakkı allamul guyub. 49 के Sabah suresi 49. यक़्ज़िफ़ु बिल हक़ Benim Rabbim hak ile yakzifu, यहाँ भी vurur. वही मजमून है जो Burada aynı konudur, batıl üzerine vurmak. Batıl değil burada. फिर सूरह सबा Sonra Sabah suresinde vardır. Ve kad kaferu behi min kabl ve yakzifuna bil gaybe min makanin bayid. Uzak şehirden bahsetme, söz söylemek, आके दूर फेंकना या ok atmak, इन मानों में है uzak bir düşünce ileri sürmek. Ve kad kaferu behi min kablo. Daha önce bunu inkar ettiler. यक़्ज़िफ़ून बिल Ve yakzifuna bil gaybe. दूर के Onlar uzak anlamların konusunda तीर चला रहे हैं ok atıyorlar. निशाने पर बैठ Belki hedefe vurur. कोई निशाने पर Halbuki hiçbir hedefe ulaşmasına imkan yok. मकान बई Min makanin bayid. Uzak yerden. से तो बहुत ही Ki asıl haktan çok uzak yerdedirler. आया वल Sonra dedi ki la yessammavna ilal malail ala ve yukzafuna min kulle canibin. यस्मऊना इल मलाइका La yessammavna ilal malail ala. Mele-i alanın sözünü bunlar asla bu şeytanlar dinleyemeyecekler. Bunların gücü ona yetmez. यक़्ज़िफ़ून में Ve yukzafuna min kulle canib. कार कर Her taraftan पीछे फेंक itilerek geri atılacaklardır. Burada kolaylık konusu yoktur. दिया अज़ाबुन Velahum azabun vasib. तो जो कज़फ़ा का माना रखना है Kazafa koymak anlamındadır. और आयत से अगर कोई है Başka bir ayet varsa benim önümde değildir. एक बात कती है Ancak bir şey kesindir. तो मादी चीजों से Maddi eşyalarla alakalı olmayan şeylerde आप माना kazafa konusunu koymak dahi alabilirsiniz onun anlamını. मादी चीज Fakat maddi bir eşya için kullanılırsa फेंकना orada uzak atmak, उतारना गले से baştan savmak, birdenbire bir şey atmak, bu konular bu manalardır. Bu zorluk idi. Bir tarafta ben diyordum ki Allah-u Teala diyor ki teselli veriyor. लफ्ज़ इक़्ज़े Sonra ikzeden ben aldım और फीहे की तकरार ve fiyeyi tekrar olarak gördüm. दूसरी दफा ये Ve diğer taraftan bu konu ki öyle kuvvetli bir şekilde vur. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın annesine diyor at onu. Onu da at, uzaklaştır. ये क्या मतलब Bu ne demektir? बस मुफस्सिरीन ने Müfessirlerden birisi İmam Razi bir sebep ileri sürmüştür. क्योंकि तीर चलाने का Ok atma konusu vardır. Uzağa atmak. तो मुराद ये थी Murad şudur ki से दूर जा bu çocuk senden uzaklaşacak. इसलिए जब समंदर Onun için denize girerse का अमर ikzif emri bunun üzerine uygulanacak. इसे अपने से दूर फेंक दे Bunu uzak at. मुश्किल ये है कि Fakat zorluk şudur ki deniz konusu नील या दरिया नील की मुतल्लिक लफ्ज़ Nil nehri yakında bu yem kelimesi vardır. Orada doğrudur. संदूक सामने पड़ा हुआ Fakat sandık vardı önünde. बच्चे को Oraya çocuğu zorla at. जोर से फेंक देने का इस्तेदलाल कहाँ से निकला Bu delil nasıl çıktı oradan? O mümkün değil. चनाचे गौर के बाद जो मैं Düşündükten sonra ben konuyu anladım. Ben teselli içindeyim. बाज़ दफ़ा एक Bazen bir hata मुश्किल को हल कर başka bir zorluğu halleder.
ये है कुरान की ve Kur'an-ı Kerim'in korumasının konusu budur. Eğer bir hata yapıyorsa Allah-u Teala konunun güzel anlamlarını ortaya çıkarır ve onu korur. Şimdi ben onu anlıyorum. Annenin korkusunu uzaklaştırma konusuna gelince onunla birlikte o ayetin parçası budur. फिक्र न करना वो समंदर Hiç üzülme. दरिया का पानी उसे बाहर Deniz suyu onu dışarı atacak. Hiç boğulmayacak bu. लफ्जों में दी Bu teselli kelimelerde verdiği beyan tarzında yoktur. Beyan tarzında niye öyle bir yol मैं समझता हूँ कि हजरत benimsenmiştir? Bence Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın acil tehlikesi vardı. लोग तलाश Ve Firavun'un insanları arayarak eve ailelere bir çocuğun doğduğunun haberi aldıkları eve girerlerdi. Allah-u Teala dedi ki bir müddet sana süt ver, meme ver ve yanında bulundur. हदायत के ताबे Ve o yola göre hiç üzüntüsüz kalmıştı. Hiçbir şey olmayacak. Allah-u Teala bana söyledi. उस वक्त O zaman होगी निकली होगी bu haberler ortaya çıkmış olacak. एक बच्चा है Filan yerde bir çocuk vardır. Belki o zaman Firavun'un askerleri onu ararken çıkmış olabilirler ve tehlike olabilir birdenbire. माँ को पैनिक Annesine yaratmak için burada bir acele etmek söz konusudur. Yavaş davranma. को उतार के फेंक के Hemen onu çıkar ve at demek lazım. Birdenbire. का मामला है Emergency'dir. लफ्ज़ क़ज़फ़ Acil durumdur. Orada kazafa aynı konuyu beyan eder. वरना ये Yoksa के मौके पर सख्त bu gibi durumda लग ही नहीं रहा sert bir kelam güzel değil. Fakat bu konuyla aynen uygulanır ve şunu anlatma gereklidir ki sen tabii ki onu at. हिफाज़त का वादा मैं करता Ben koruyacağım ona. Söz veriyorum. Ancak gecikme. Çabuk bunu hemen uzaklaştır kendinden. हूँ ये सारा मजमून है Bütün bu konudur. पहलू पर Tefsiri olarak किस हद तक असरअंदाज हुआ nasıl etkilendi ve onun sebebi neydi ben onu size beyan ettim. तमाम मुफस्सिरीन इसी Bütün müfessirler aynı konudadır. Kazafa da sert kelimedir. Niyedir o? और कैसे उससे निपटें Ve nasıl ondan के बदअसर से निजात onun kötü etkilerinden kurtulsunlar. Bazı kimseler der ki çok küfür etmek, sövmek kelime için kullanılır. क्या महल O zaman bunun ne yeri vardı? है दूरी का Aynı işte uzaklaştır. Hz. İmam Razi'nin beyan ettiği yalnız uzak değil. है किसी चीज में Acelecilik. बस फेंकने की कर Hemen bir onu at. Şimdi onu kendi yanında bulundurma. Nazına girme. Ve sonuca gelince ben onu koruyacağım dedi Allah Teala. वो एक छोटा सा सवाल जो O किसी küçük bir soru birisi sorduydu. ममनून हूँ Ben ona teşekkür ediyorum. जरूरी था Çok gerekliydi ve bu konuya doğru benim eğer dikkatim olmasaydı bu soru sorulmazsa da ben bu konu benim önüme çıkmazdı. अब असली जो मजमून है उसकी तरफ आएंगे Şimdi asıl konuya geleceğiz. अभी वक्त है ना हमारे पास Zamanımız vardır. सूर्य बनता जा रहा है Şimdi कि günlük gelenek şöyle olmuştur ki उतारने में geçen borç ödeme konusunda zamanımız geçer ve ondan sonra zamanımız kalmıyor elimizde. भी घंटे Şimdi de bir saat kadar geçmiştir aradan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار آل इमरान आयत 192 Ali İmran suresi. इससे पहली आयत Bundan önceki ayet मैंने कहा था hakkında ben demiştim onu मैं उस पे अलग गौर करके ayrı olarak अलग बयान करूंगा onun hakkında beyan edeceğim demiştim. जो रिवायत मैंने बयान Çünkü okuduğum rivayet को अलग bu bir tek ayeti ayrı beyan ediyor. Çünkü bazı rivayetler आयत को इकट्ठा
bu ayetleri birlikte beyan ediyorlar ऐसा वाकया बयान कर ve bir olaydan bahsediyorlar. Orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem सारी आयात bütün bu ayetleri okudu और उनके असर से ve onların etkisinden खास कैफियत में थे। güzel bir durumdaydı, özel bir durumda. Fakat o rivayetler iki çeşit, iki bakımdan ilk rivayetten ihtilaf içindedirler. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın evinden bahsetmezler. बल्कि दूसरे घर का वाकया। Başka bir ayetten evden bahsederler. दूसरा फर्क बड़ा Ve ikinci fark şudur ki रात के जागने की bütün gece uyanacaklarına teheccüd namazında uyanık kalmasından bahseder. Ve demin okuduğum rivayette रात के जागने bütün gece uyanık kaldığı beyan edilmiştir. आयात Bu ayetler को भी हुजूर temel olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları çok severdi ve kalbi üzerinde derin etki yapan idi. Çok dikkat ederdi bunun üzerine. बहस को मैं Onun için bu tartışmaya daha sonra yapacağım. İlk olarak şunu söyleyeceğim ki ilk ayetin beyan ettiğim anlamları मजमून कुरान के मजमून के Kur'an-ı Kerim'in konusunu beyan etmek için gerekliydi. वो मुखालफान İrtibat içinde olduğunu, muhaliflerin çabaları, onların sövmeleri, onların suçlamaları vesaire Kur'an-ı Kerim demesi ki bunlar seni eziyete sokacaklar. Ondan sonra birdenbire bu konu nasıl araya girdi. और रसूल Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in olağanüstü bir şekilde teşekkür etmesi ben anladım ve şimdi de anlıyorum ki lazimen Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada bir müjde bulmuştu. हालांकि ये Halbuki bu ayet başka surelerde ihtilaf içindedir. मुख्तलिफ जगह Değişik yerlerde Kur'an-ı Kerim'de vardır. Bazı yerlerde kelimesel başka kelimeler vardır. Ancak bu ihtilaf kelimesi orada mevcuttur. और जमीन व आसमान Ve yeryüzünün ile alakalıdır. आयात पर O ayetlerde o kadar derin bir şekilde teşekkür edilmiştir ki हजरत आयशा Hz. Ayşe radıyallahu anh'ı के विसाल के लंबे अरसे visalından sonra पूछता है dahi birisi sonra bir rivayete vardır ki kendisi ağlıyordu. इस कदर मुतासर O kadar etkilemişti bu olaydan बर्दाश्त नहीं हो रहा ki kendisine hakim olamıyordu. Ağlayarak bunu beyan etti ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Bütün gece böyle yaptı dedi. ये जरूर इस Bu mutlaka bu ayetin मजमून है derin bir alakası vardır. तसलसल में Bu konuya uygulanır. उसका वो माना किया जाए जो पहला मजमून जिसके इस माने के तकाजे कर रहा है İlk konu hangi manayı takaza istiyorsa o mana yapılsın. Yani gece çıkacak. Fihtilafe tillele ve nahare. बदलने में Gecelerin gündüze değişme konusunda alametler vardır. Onlar alametler nelerdir? मजमून का जो Ve bu konunun insanın kaderlerinin değişimi ve kavimlerin yükseklere çıkması ve düşüşe girmesiyle ne alakası var? Gelecek ayetler bunu aydınlatırlar. Onun için bu konu devam edecek. Fakat ondan önce ben onu beyan etmeden önce size वो रखता हूँ मैं तिलावत कर लिया मैं ben tilavetini yaptım. मुफस्सिरीन ने कहा Müfessirler ne dediler? Lugat bakımından neler dediler? क़याम की बहस है सबसे Kıyam लुगत में lugatta vardır. Yazkurun Allah kıyamen. Kıyam ne demektir? Herkes bilir ki kıyam ayakta durmak demektir. जिद्द कादा Diddo kaada. जिद उलट है Kaadanın tersidir. बहुत सी Aynı şekilde birçok kullanılışı Arapçada kıyam kelimesi vardı. O da lugat onları korur. Kamal amru. Etazala. Kamal mao camada. जब कामल अमर कहते हैं Kamal amr dendiği zaman मुतवाजन हो iş mütevazın oldu. जब कामल माओ कहते Kamal mao dediğimiz zaman su orada durdu. हैं चीज के ऊपर जब काम कहेंगे तो वो खड़ी हो गई मुंजमद हो गई Müncemid oldu. Kama aleyhi dabbatu. उस पर वो चौपाया काम खड़ा हो गया Çoban orada durdu. उसने आगे चलने से इनकार कर दिया Yani daha ileri gitmekten gidemeyeceğini söyledi. नामा इस्तेमाल Oturdu fakat kama aleyhe manasındadır bu. के मुकाबल पर Bir उसने उसके मकसद के खिलाफ एक रवैया binicinin ne ters bir iş yaptı. Yani ilerlemedi. हक कायम हो गया यानी Kamal hakko hak açıklandı ve kuvvetli bir şekilde durdu. Kama behi zahruhu. की कमर
onun के साथ खड़ी हो गई। जाहिर लगता है कि कमर ने उसको मजबूती दी है, kemeri, onun arkası कमर टूट गई उसकी। bozuldu. Yani orada sancı başladı. कामा बही Kama behi खड़ा होता है, कमर her ne zaman olursa bu demektir. जहाँ तकलीफ हो उसके Her nerede zerre olursa onun zerrenin hissi orada uyanır. खड़ा हो, Yoksa insan ayakta olursa iç bedenin uzvuna dikkati gitmez. पाँव में तकलीफ Eğer ayakta sancı varsa यहाँ होकर सिर तक अपना पैगाम पहुंचा। başa kadar onun mesajını gönderir. Kama behi यहाँ जो है burada zahruhu मुराद है कि कमर में तकलीफ arkasında bir sancı vardı. O ayağa kalkarsa o da ortaya çıkar. Öyle sancılar ben dahi पहुंच रही हैं। bana da ulaşıyor. Bu alamet bunda ortaktır. Ben oturduğumuz zaman hissetmiyoruz. Ayağa kalktığımız zaman onu hissediyoruz. Arapça sözlüğünde de bu vardır. मतलब ये नहीं कि होम्योपैथिक साबित कर दी थी, ये Homeopati ispat edilmiştir demek değildir. कामल मताओ बेकजा। Kamal matabe kaza taaddalat kıymetuhu kama be emrin. हैं जिनका इस मजमून Bu konuyla alakası yoktur bunların. में कहीं ताल्लुक Belki uzak bir ihtimal olabilir. और करे, हमारे नजदीक तो Bizce सादा मजमून açık konudur bunda. Ap açık जो क़याम का मजमून है, kıyam konusudur. Herkes onu bilir. वो है जो यहाँ पेश नजर है। Burada o göz önünde bulundurulmuştur. अल्लाह Yazkurullaha kıyamen. वो अल्लाह को क़याम की हालत में याद करते Allah'ı kıyam olarak hatırlarlar. हैं। तो नमाज का नक्शा Birisi namazın है, नमाज में खड़े होकर भी याद किया जाता şekli vardır. है, लेकिन Burada kıyam edilir. Fakat burada namaz murad değildir. सिवाय इसके कि बाद मुफस्सिरीन ने Bazı müfessirler नमाज इन मानों में मुराद namaz bu manada murad almışlardır. लेट कर भी नमाज Ki bazen insan yatarak dahi namaz kılabilir. क़यामों व İzin vardır. Kıyamen ve kudum ve ala cunubehim. खड़े होकर याद Ayakta da hazırlarlar, oturarak da ve में वो yanları üzerinde de fıkhi tartışmaya girdiler. Halbuki burada की बहस का कोई fıkıh tartışması söz konusu değildi. Bu bazı diğer müfessirler şiddetli bir şekilde bunu reddettiler. खाना Böyle bir tartışmaya girmek tamamen doğru değil derler. अल्लाह ताला की Murat şudur ki Allahu Teala'nın yardımı için जिस हालत में भी इंसान hangi durumda olursa olsun bir insan mani olmaz. को खास अंदाज खुदा Onun belli bir şekli Allahu Teala'nın yolunda araya girmez. याद इलाही जारी रहती Allahu Teala'nın zikri devam eder. है। लेकिन आगे जाकर जब Ancak daha sonra müfessirler का गौर में बताऊंगा तो देखिए lerin उन्होंने बारीकियों में गौर करके detaylı bir şekilde anlatacağım. Nasıl detaylı bir şekilde değişik sebepleri ileri sürmüşlerdir. Bu ayetin her cüzünün. कऊदन के मुतालिक Ku'udan hakkında denir ki बैठना oturmak, बैठने की जगह मक्कद सिद्क oturma yeri Makkada Sidkin'inde Maliki Muktadir var Kur'an-ı Kerim'de. रजुलुन Raculun रजुलुन कोदतुन Kudatun, ऐसा शख्स जो सुस्त रो हो, tembel birisi, हो बैठे रहने का आदी हो, daima o yere oturan. घात लगाकर बैठने के लिए भी कऊद का लफ्ज इस्तेमाल आता है। Pusuya yatmak dahi bu manadadır. Şeytan der ki la kodanna lahum sıratakal mustakim. या खुदा मैं Ey Rabbi ben senin doğru yolunda हाथ लगाकर बैठा रहूं। pusu kurarak oturacağım. अकोदन्ना Akodanna bunun için gelir ki करना हो intizar लंबा हो, bekleyiş uzun olur फिर छुपना भी होता है। ve orada gizlenmek söz konusu olur. कि वे Onun için yalnız oturmak अंदाज है जिसमें किसी की घात लगाई जा सकती है। konusunda insan başkası için pusuya düşebilir. नहीं लगाई जाती İnsan yatarak pusuyu da bulunmaz. Bütün hayvanlar dahi oturarak bunu yaparlar. Arslan dahi oturarak bunu yapar. मजमून भी इसमें है। Bu konuda dahi bunun vardır. Bunda. इसको कुरान करीम की Eğer Kur'an-ı Kerim'in bu ayetine uygularsak के वसी तरमान bunun değişik geniş anlamında bu kullanılabilir. क़याम का मतलब एक Kıyamın bir anlamı budur ki düşmanın önünde insan dursun. और कादा का एक ये मतलब Ve kadan bir anlamı şudur ki düşmanı beklesin ve sabırla onu beklesin. हाथ बनाई जा रही Ve pusu kurulmuş olursun düşman için. Bu anlam doğru olacak. है कि खुदा के बंदे Allahu Teala'nın kulları हर हालत में her durumda Allahu Teala'yı hatırlarlar. रात बैठना
burada oturmak ve zahiri manada oturmak veya ayakta durmak değil, düşmana karşı çıktıkları zaman ve orada onlarla dövüştükleri zaman Allahu Teala'yı hatırlarlar. Onlar kovud olurlarsa yine Allahu Teala'yı zikrederler. Fakat bütün bu uzak manalardır. Asıl anlamlarını beyan edeceğim. Daha ilk konuyla alakalı olan çok derin ve çok önemlidir. Daha müfessirlerin sözlerinden ben size anlatayım. Ondan sonra sıra bana gelecek. Makaid al-İslam'e oturma yerleri. O da ayakta değil de oturarak uzun zaman kainatın araştırması konusudur. Makaid ile birliktedir. Orada oturuyorlar, sabır ile bakarlar. Ve güzel bir konudur bu. Çünkü sabır isteyen konudur bu. Balık avlamak da sabır ister. Fakat yıllar bunlar bekleyenler gökyüzüne bakarlar. Belki orada bir hadise olabilir derler. Bazen yıllarının çabası sonunda meyve verir. Ve adamın birisi o zaman uyanık olan birisi onu anlar. Onun ismiyle o yıldızlar onu isimlendirilirler. Kur'an-ı Kerim'de Makaid al-İslam'e denmiştir. Bunların haritasını şeklini çizmiştir. Daima gökyüzünde ne olduğunu araştırırlar der. Ve onlar sanki pusu yerlerini yatmışlardır. Makaidin bir anlamı budur. Müfessirler bunu beyan etmişlerdir. Fikir hakkında tartışmadır. Fikir nedir? Fikir bilgiyi bilginin arkasında yürütmek demektir. Yani bilinen birisi iyi araştırarak onun yolunda yürüyerek bilgiyi ona bağlamak. Yani uyduruk şeyler değil. Eğer gerçek biliyorsa mutlaka gereklidir onlar. Eğer malum varsa o bilgiyle ne alakası vardır? Ne delil vardır? Ki malum bu bilgiyle bir alakası var onun. Bu mufredat İmam Ragib buna fikir der. İkincisi tefekkür, akla nazara göre onu bu kuvveti dönüştürmek. Tefekkür de bir dönmek anlamı da bunun kapsamı arasındadır. İnsan yer her tarafa fikrini dolaştırır. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'da fikri ben dolaştırdım diyor. Ve yordum diyor. Hiçbir din Muhammed dinine kadar biz bulamadık diyor. Bu da tefekkürün anlamlarını Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam aynı şekilde buna uygulanır. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bu şiirine. Diyor ki bu insan bu kuvvete sahiptir. Hayvanlarda bu yoktur. Onlar düşünerek düşünsünler. Bizim düşüncemizdir bu. Belki onlarda da olabilir. Bazı hayvanlarda belki vardır. Onlar düşünürler. Fiiller hakkında ispat edilmiştir ki kaplanlar hakkında da ispat edilmiştir. Her kim onları avlamak için giderlerse o der ki nereye kadar gidecek diye düşünürler. Ve oraya giderek otururlar. Ve birdenbire ona saldırırlar. Bu tahmin etmek ve düşünceyi dolaştırmak küçük bir dairede hayvanlarda da vardır. Raculun fakir değil, noktalı değil, sağır keyif. Çok düşünen, fazla düşünen, batıl nakidul hakka denir. Yalanın tersi batıl olur. Doğrunun tersi. Aptala bir şeyi yok etmek.
le yuhikkal hakka ve yubtelal batila. Bu da yubtelal batila'nın anlamı şu beyan edilmiştir ki onu bozar, yozlaştırır या मिटा देता है, yahut siler. लेकिन Ancak कतियत से kesin bir şekilde yalan, के झूठ का पोल खोल देना, yalanı ortaya çıkarmak, झूठा साबित कर lazimen onun yalancı olduğunu ispat etmek मजमून में शामिल bu konunun kapsamındadır. मिटाना हो युक्त Silmek gerekli değil. Yübtelel batela, yalanın her yönünü silmek, onun ispat eder onun batıl ve yanlış olduğunu. बतला बुतलों Batala butlan ve butulan ve butlanan फसदा और fasada o sakata hukmuhu बयान ve यानी खराब हुआ, उसका bozuldu, yozlaştı, hükmü sakit oldu, zayi oldu. हदीस से Batala fi hadisehi batalatan, उसने बोधी बात कही, yanlış bir şey söz söyledi, anlamsız söz söyledi. बतोला Batola, butulatan ve batalatan, सारा शुजान sara şucaan, बहादुर हो गया, cesur oldu. Battalahu, अत्तलहु battalahu, attalahu, işten kovdu. अब्तला जा Abtala, ca'a bil batile, वो बातिल लाया, batıl getirdi. अल बातिलो जिद्दुल हक, Al batılu diddul hakkı, daha önce de beyan edilmiştir. सुभान जो लफ्ज़ Subhan, sabahadan çıkmıştır. Çoklukla tesbih vardır Kur'an-ı Kerim'de. Sabaha sabhan ve sibahatan. As-sabhul marru, रियो फिल माले, as-sari'u fil male ve fil havai. यानी सबह का लफ्ज़ तैरने Sabah kelimesi yüzmek anlamındadır. Su içinde kullanılır ve hava içinde kullanılır. तैरने को भी सबह कहते Havada yüzmek dahi bunun kapsamındadır हैं, लेकिन ve ona denir. Ancak bunda hızlı konusu vardır. Yavaş yüzene denmez. तैरने वाले और तेजी से उड़ने वाले Hızlı bir şekilde yüzene denir sabah. कुल्लुन फी फलकिन यस, Kullun fi falakin yasbahunda vardır Kur'an-ı Kerim'de. हर कायनात में हर Kainatın her şeyi सबह की हालत में sabah durumundadır. साबिहा तो सब, Fasabihatu sabhan. और वो उड़कर तेजी के साथ उड़कर Kuş uçarak hızlı bir şekilde, çok hızlı bir şekilde kainatta, हवाई जहाज uzayda uçarak साबिहात का लफ्ज़। denmiştir. Uçaklardan ve tayyarelerden bahsedilmiştir. अब सवाल ये है कि Şimdi अल्लाह की ज़ात से Allah-u Teala'nın zatıyla bununla alakası var. व तस्बीह Ve tesbihu tenzihu ताला Allah Teala ve asluhu al marru sariyu fi ibadetillahi Teala ve ceale zalika fi fi'lil hayr. मुफरदात राग़िब Mufredat İmam Ragıb'da bir beyan şu edilmiştir. तस्बीह अल्लाह ताला की Tesbih Allah-u Teala'nın tenzihini beyan etmek denir. Her ayıptan pak oluşu. Asıl manası Allah-u Teala'nın ibadetinde hızlı bir şekilde geçmek. Bu hayırlı iş için kullanılır. मगर ये जो तशरीह है Ancak bu detaylar insana teselli vermez. इमाम राग़िब Hz. İmam Ragıb'ın durumu çok yücedir. Ancak ibadet konusunda hızlı bir şekilde ilerlemek Allah-u Teala'yı her çeşitten, ebten, ayıptan uzak beyan etmek ile ne alakası var? Ve hamile zalik alel istisna ve huven yekula inşaallahu ve yedullu ala zalika kavluhu. Tesbihten istisna anlamı dahi alınmıştır. अल्लाह कहना Yani inşallah demek. इज़ अक़समू यस्लिमुन्नहु मुस्बिहीन Yusbehunnehu musbehin ve la yastasnun referans vermiştir bu ayetin. Bu ayeti referans olarak göstermiştir. दरअसल Aslında मेरे नज़दीक bence eğer birisi तस्बीह से ताल्लुक़ है, tesbih ile alakası varsa bu manada इंसान जो तैरता है insan yüzer. वो ये इस्तात रखता है Onun gücü yeter के ऊपर सवार रहे, ki su üzerinde yürüsün ve ondan ayrı kalsın उसको अपने ऊपर गालिब लाना, ve onun üstün çıkmasına izin vermesin. जो हर नेको बद से ताल्लुक़ रखती है, Her hayır ve kötüyle alakalı olan bir varlık मरूफ नहीं होती, ama onun etkisinin altında kalmayan ये तस्बीह का माना bu tesbihin anlamıdır bence दुरुस्त बैठता है doğru olur या करीब तरीन है yahut en yakındır. मजमून से, जिस मजमून में हम लफ्ज़ तस्बीह जानते हैं और Biz tesbih kelimesinin hangi anlamını जिंदा उड़ता है, beyan ediyorsa uzayda da
kuş uçar fakat ondan her yere zaman yere düşmesine imkan vardır fakat ondan üstündür. Yani tehlike var olmasına rağmen o tehlikeleri yenik düşmemek ve hiçbir kötü etkilerini kabul etmemek. Tesbih budur. Sabaha anlamıyla alakalıdır. Şimdi detaylı konulara girdikleri zaman müfessirler genellikle kıyam ve kuud ve cunub konusunu ele alırlar. Kıyam ne demektir? Kuud ne demektir? İbadet midir ya zikre ilahi midir? Ve o kadar fazla ince bir şekilde tartışmışlardır ki tartışma budur. Cunubehim niyedir? Yazkurun Allah'a kıyamen ve kuudum ve ala cunubehim nedir? Nedendir? Mustawciyan niye demediler? Ancak bundan sonra fıkhi deliller çıkarılmıştır. Bazı kimseler bu kadar dediler ki ispat edildiler ki eğer hasta olursa ve yatarak namaz gerekli olursa yan olarak namaz kılsın ve düzgün bir şekilde yatmasın. Halbuki bu asla ispat edilmemiştir. Her durum hasta teselli bir şekilde Allah-u Teala'yı ezberleyebiliyorsa, eğer onun yanlarında sancı varsa ve ona yatamazsa, o zaman bu delil tamamen batıl olacak. Aksi anlamı çıkaracak bu. Onun için incelikler vardır ama o kadar yüce bir konu, bu küçücük fıkhi meselelere bunu isnat etmek bu konunun şanına aykırıdır. Sonra şu tartışma yapılmıştır ve bir derece kadar doğrudur. Hazreti İmam Razi diyor ki insan düşündüğü zaman insan düşünerek zor olur kendisi için genellikle. Onun için yan üzerinde yapar genellikle. Ve uykuya daldığımız zaman uykuya dalar ve yanda uykuya dalamaz der. Bu doğru değil. Genellikle yan üzerinde insan yatarak uykuya dalabilir. Çocuklar zorla yatırırlar, onlar uykuya dalarlar ama yine de rahatsız olurlar. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den kesin bir şekilde ispat edilmiştir ki yan üzerinde yatardı. Daima. Ve sağ yanında daima uzanırdı. Onun için bu tefsir zevki bir noktadır. Bundan daha fazla bunun bir anlamı yoktur. Şimdi bakmamız lazım. Bu konunun diğer konuyla ne alakası var daha önce beyan ettim. Ve bu dendi ki ayatin çok büyük ayetler vardır. Düşünen ben ona geliyorum şimdi. İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri la âyâtin li ulil albâb. Unutmayınız, eğer akıllı insanlar iseniz, şimdi zikir konusu daha sonra olacak. Akıllı insanlar öncedir. Unutmayasınız ki kavmi durumlar kendiliğinden değişmezler. Burada kavimlerin büyük bir işi vardır. Onların karakterinin büyük bir işi vardır. Azimlerinin büyük bir işi var, payı vardır. İnna Allah la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Allah-u Teala hiçbir kavmin durumunu kendiliğinden değiştirmez. Hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Halbuki onlar kendi durumunu değiştirmedikçe, onun için kainata görüyorsunuz, gece ile gündüz değişiyorlar. Bu kendiliğinden değiştiğini görüyoruz. Ancak düşünmelisiniz. O kadar kolay zannetmeyiniz. Kavmin kaderleri dahi aynı şekilde değişecek. Onlar için düşünmeniz lazım. Düşünün ve hatırınızda olsun. Diğer ayetlerden istifade edin. Öyle ayetlerden istifade edin. Bu konuyu ben güzel anlıyorum. Yani iyi düşünün.
kavmin durumları asla kendiliğinden değişmezler. Orada çaba ve düşünce gereklidir ve düşünmeden o güce sahip olamazsınız. Ve gelecek zamanda dahi kuvvetli kavimler mutlaka düşünecekler. Ehlullah'ın iki görevi vardır, sorumluluğu. Diğer insanlar düşünürler. Şunu düşünerek ki hadisati dünyadır, tesadüf ile ortaya çıkmıştır. Batıl dahi olabilir ve faydasız dahi olabilir. Onlar düşünürlerse anlamsız olarak onu alarak o kadar kuvvetli şeyler bulur ki kendi düşünceleri neticesinde dünyada çok kuvvet kazanırlar. Onlar için gün çıkar. Çok tuhaftır. Allah-u Teala bu konuyu müminlere anlatıyor. Onlar düşünmeyi bıraksınlar. Onların düşünceleri gereklidir ki onlar düşünürlerse kainatın sırları ne kadar ortaya çıkarırlarsa Allah-u Teala'nın alametlerini görecekler. Ve onların düşünmeleri onları haktan uzaklaştırmayacak. Aksine hakka onları çekecek. Ve her yolculuk Allah-u Teala'ya doğru olacak. Bu genel konudur. Bu ayetlerde beyan edilmiştir. Şimdi ben okuyarak tekrar onun bazı yönlerini anlatacağım. اَلَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. İlk şudur. اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٍ لِأُولِي الْأَلْبَابِ. Onlar için ayetler vardır. Çok büyük düşünceler vardır. Kimin için? Kimden bahsediliyor? اَلَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. Dünyanın bilgilerinden bahsedilmiyor. Çünkü onlar için faydaları vardır, ayetler yoktur. Onlar bakıyorlar, mucizevi durumları, fakat ondan istifade etmezler. Ulul albazın tanımı bu değil ki genel bilgiler. Onlar dahi gece gündüz bunun üzerinde düşünürler ve istifade ederler. Ama ancak ulul albazdan Kur'an-ı Kerim'in talimatına göre onlar kendi düşüncelerini zikre ilahiye tabi tutarlar. Onların bütün düşünceleri zikre ilahi ile aydınlanır. Onların araştırma yapmaları onlara yeni marifet noktalarını gösterir, yeni sırlarını verir. Fakat her sır onları Allah-u Teala yaklaştırmaktadır, uzaklaştırmamaktadır. Mesaj budur Müslümanlara. Sizin aranızda eğer kaderinizi değiştirmek istiyorsanız ve diğerlere üstün çıkacak iseniz sizin bir üstünlüğünüz vardır. Onların dünya düşünceleri zikre ilahi olmadandır. Onların yolculuğu ilme rağmen karanlık bir yolculuktur. Onlar derler ki bu kainat batıldır. Batıl düşünerek onlar düşünürlerse insanlar için zarar verici olacaktır. Çünkü batıl, faydasız, anlamsız, boş bir şey zayi olursa ne fark eder? Gayesi yoksa o zaman bir kavmi helak etsin, ne fark eder? Öyle düşünenler ne kadar düşünürlerse dünya için bir taraftan faydalı olurlar ve diğer taraftan onların elleriyle dünya helak olur. Onun için zikir gereklidir. Ve o da araştırmacılar olabilirler. Ulul albab değil onlar. Ulul albabın şartı budur ki Allah-u Teala'yı hatırlasın. Şimdi bakınız ne kadar yüce bir konudur. Bugünkü zamanın tarihi her incelikle buna uygulanır. Büyük bilginler ortaya çıktılar. Çok büyük icatlar yapıldı. Ve o icatlardan istifade edildi maddi olarak. Ancak o icatlar bunları Allah-u Teala yaklaştıramadı. Bunların ilerlemesinin her attıkları adım Allah'tan uzaklaştırdı onları. Ve insanoğlu için tehlikeleri oluşturdu. Bütün bu icatlar bir zamana kadar insanların faydası için kullanıldı. Sonunda öyle tehlikeli neticelerle sonuçlandı.
ki bütün helaketler bu icatlardan çıkar. Eğer bunlar olmasaydı olağanüstü dünyadaki helaketler daha önce hiç insanın düşünemediği olamazdı bunlar. Bu batılın kelimesinde bu uyarı vardır. Eğer ulul albab değil ise Kur'an-ı Kerim'in beyan ettiği zikr-i ilahiye ile sizin akıllı nazarın alakası yoksa o zaman siz helak olacaksınız. O zaman her tarafta batılı görürsünüz. Ve batıl neticesinde fesat vardır. Batılın bir anlamı fesattır. Bu ilerlemelerle mutlaka fesatlar söz konusu olacak. İnsanların helaketi söz konusu olacak. Bunlar boş şeylerdir. Bir eski bir kumaş bir taraftan bağlanırsa öbür taraftan yırtılır. Aynı şekilde bunların icatlarının boş olduğunu gösterecek bunların araştırmaları ve arada bir onların fesatların iç durumları ve boş olmaları dünyayı helakete götürecek. Bu olumsuz bir akımdır. Aksi konunun ve o da devam ediyor. Devamlı olarak birlikte devam eder. Onun tedavi edilmesi gerektiği zikre ilahi yapanların Allah-u Teala'nın kainatı üzerinde düşünenler tarafından başlangıçta Müslümanlar bu ders aldılar. Ve uzun zamana kadar Müslümanlar, ulemalar bu ayetine göre tabi olarak Kur'an-ı Kerim'e dikkat etmiyorlardı. Kur'an-ı Kerim'in işi altında Allah-u Teala'nın kainatı üzerinde de düşünürlerdi. Ve onların düşünceleri neticesinde iman ilerledi. Ve maddiyatçılık onlara üstün baskın olmadı. Çok büyük düşünürler ortaya çıktı, bilginler. Ancak dinsiz olmadılar, dinli kaldılar ve onların müşahedeleri onları dinsiz haline getirmedi. Ancak onların düşüncelerinden istifade ederek Rönesans oldu. Bu düşünce zikir ilahiden boş oldu ve bunun neticesinde zararlar söz konusu oldu. Ona dikkat ediyorum, ona dikkatinizi çekiyorum ben. O düşünceyi zikre ilahiden kesmek için, ayırmak için zalimane rol o günün papazları oynamışlardır. Çünkü o günün papazları diyorlardı ki siz doğru olarak ileriyorsunuz. Kitab-ı Mukaddes Bible'ı yalanlıyorlar ve Bible Kitab-ı Mukaddes ile tezat içindedir. Sanki siz ilan ediyorsunuz ki eğer Bible Allah'ın kelamı ise siz ilan ediyorsunuz ki dünya doğrudur, Bible batıldır diyorsunuz. Ve biz buna izin veremeyiz size. O zaman insanlar öyle bozukluklar yaratmışlardı ki düşünenler o kitaba batıl desin ve kainatı doğru desin. Bu tezat idi. Uzun zaman bu devam edemezdi. Bunların düşünürleri papazların karşı koymalarına neticesinde zikir ilahiden uzaklaştılar ve külliyeten dinsizlik de devri ortaya çıktı ve dediler ki biz din ile hiç alakamız yoktur. Biz doğruya tabi olan insanlarız ve doğru Allah-u Teala olmadan olamaz. Hak olmadan onu aradılar. Maddiyatını buldular. Sol kolları aydınlandı. Derin yerin altındaki sırlarını da okudular. Fakat sağ gözleri kör kaldı. Müslümanlar Allah-u Teala diyor ki ey Müslümanlar unutmayınız ki Allah-u Teala'nın kanında ulul albab yalnız zikre ilahiye tabi olarak düşünenlerdir. Onların her attıkları adım felah adımıdır. Onlar hiçbir zaman şu düşünce giremediler ki bu tesadüftür diyemezler. Ve bunu yaparsanız bir değişiklik söz konusu olacak. O da gece ile gündüz arasındaki değişikliktir. Konu budur. Bu konu bugün dahi doğrudur. Bugün dahi lazımdır. Ahmediler Allah-u Teala onları ulul albab demiştir. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in doğru derin anlamlarında ona tabi olmak olarak adlandırırlar ve gerçekten de öyledirler. Birçok onun arkasında yürüyenler vardır ama derin manalarda ve o kelimenin inceliklerine inerek
Bence Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaati Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabidir. Hiç bunun bir benzeri yoktur. ये आयत अगर एक Bu ayet eğer bir zamana kadar unutulduysa वक्त है şimdi zamanı vardır. Eğer biz तो दिन में geceyi gündüze değiştireceksek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in güneşini doğduracaksak çaba sarf etmemiz lazım. Bu ayetin anlamını demeyiniz ki ihtilafı leyl ve nahar olur ve olacak kendiliğinden. अल्लाह फरमाता है Allah Teala der ki uyarır और रसूल करीम ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem जो रिवायत है bir rivayet vardır. Çıkar onu diyor. एक हदीस में आता है कि Bir hadis vardır. ये जो आयत है Bu ayet इस पर फिक्र करना लाजिम है üzerinde düşünmek gereklidir और जरूर फिक्र किया ve mutlaka düşünün. कि युफक्किरून का क्या मतलब Yufakkerun ne demektir? अरे ये हैं वो आयत निकाल निकाल दें वो इस मजमून से बहुत Bu konuyla derin alakalıdır ben ettiğim konuyla. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sözleri yüzeysel olarak bir lezzet almıyordu bundan. Geceleyin kalktı ve baktı ve derin bir şekilde lezzet aldı. Herkes lezzet alır. Aydınlıktan herkes lezzet duyar. Ancak ulul elbab değil onlar. मुज़क्किर नहीं है और Müzakkir değil ve zikredenler değildir. मुजस्सम जिक्र नहीं Ve mücessem zikir değildir onlar. हम देखते Resulullah bakıyorsa mesaj veriyor kavme. हैं बहुत सी गौर की बातें हैं Çok düşünce şeyleri vardır. Eğer düşünmezseniz आयत के मजमून का bu ayetin anlamını, hakkını veremezsiniz ve ondan istifade edemezsiniz. नहीं नहीं वो दूसरी ये तो एक तो हदीस ही और है कि ला इबादत का तफक्कुर है तो उसकी तरफ मुराद नहीं कर रहा इसी आयत के हवाले Bu ayet ile alakalı olarak वाज़ेह हिदायत है कि açık वो बड़े दिलचस्प hidayet vardır. Nasıl düşünün güzel bir cümle vardır. से मुतालिब बात Birçok konu onun kapsamındadır. हजरत आयशा से Hazreti Ayşe radıyallahu anh'tan merfu rivayettir. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a rivayet eder. Merfudur. Resulullah gider ve ondan sonra Resulullah'a ulaşır. Dedi ki, यानी अगरचे ये नहीं फरमाया कि खाला demedi ki kala. लेकिन मरफू है Ancak merfudur çünkü onun konusu lazimen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in beyan ettiğini beyan ediyor. वैलुल وَيْلٌ لَمَنْ قَرَأَ هَذِهِ الْآيَةَ وَلَمْ يَتَفَكَّرْ فِيهَا हलाकत Helak olsun öyle birisi ki bu ayeti okusun, fikre davet eden ve bunun üzerinde de düşünmesin. Güzel bir ayettir, anlamdır. Düşünürler derler, okumak काफी नहीं ये yeterli değil. इस आयत से शुरू हो Bu fikir bu ayetten başlayacak ve helak olduğu öyle birisi. आयत तो पढ़ता है Bu ayeti okur fakat bu ayet üzerinde düşünmez. Diğer ayetleri nasıl o düşünecek üzerinde? Fikir ne demektir? Ve ne neticeler söz konusu olacak? Çok büyük bir müjde idi bu. पहली आयत में İlk ayete belli bir şekilde beyan edildi fakat bütün o ayet bunun aydınlatıyordu. Orada da bu vardır. शुक्र के मजमून Ve şükür konusunda bir rivayete şu dahi vardır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki yalnız bir tek ayetten bahsetmişti. Bütün ayetlerden bahsederek beyan etti ve dedi ki आयात bu ayetlerin netice sonucunda बेहद खुदा ताला के çok Allah-u Teala'nın minnetleri söz konusudur. लाजिम हो गया Lazimen oldu ki ona şükür edelim. शुक्र का Onun için şükrün hakkı tefekkür ile olacak. और जैसा कि मैंने बयान Ve söylediğim gibi bu tefekkür hakkında ben özet olarak daha fazla zamanım yoktur. Bir iki şey beyan etmek istiyorum. Bir iki söz. अहमदी Ahmedi bilginlere से दावत दे uzun zamandan beri ben onları davet ediyorum. किस तरह इन लोगों ने Bu insanlar nasıl उलूम को kendi bilgilerini, अपनी तहकीकात kendi araştırmalarını खुदा से दूरी का Allah'tan uzaklaştırmanın yolunu haline getirdiler. के बरक्स Onun bir akis Allah-u Teala kendi mümin kulları düşünenler, zikir sahibilerinden şunu bekler. कि वो कतियत के साथ Onlar kesin bir şekilde bunun aksini ispat etsinler. और उनकी हर Ve onların her çabasının
sonu şu olsun ki Rabbana ma halakta haza batıla. ए हमारे रब Ey bizim Rabbimiz, sen bu kainatı batıl yaratmadın. गौर और तफक्कुर और Düşünmek ve teşekkür ve tedabbür sonrasında bu ilan cari bir ilandır. इसलिए बाद Onun için bazı müfessirler bu zorluğa girdiler वो ये कहते हैं कि यहाँ ve derler ki burada कहते हैं यकूलून yakulun konusudur, महजूफ है mahzuftur. मगर बाद दूसरे Fakat diğer müfessirler derler ki hayır, bu böyle değil. Bu hal konusudur. तदब्बुर के दौरान Bu düşünce neticesinde nerede düşünürlerse her yerde onların kalbinin sesi bu olacak. Rabbana ma halakta haza batıla. बात को Şimdi bunu bilginler ज्यादा यकीनी सूरत kesin bir şekilde, कतई सूरत में kesin olarak dünya önüne, insanlar önüne koyarlar. Eğer onlar ulul elbab ise, eğer Allah-u Teala'yı zikredenler ise kıyamen ve kuuden ve ala cunubihim, उन साइंसदानों o zaman öyle bilginler इत्तेफाकन बाज गैरों में tesadüfen bu gibi özellikler yabancılarda da ortaya çıkmış olabilir. Ve ben onun için heyecana kapıldım. जुल्म है कि Çok zulümdür ki Kur'an kime öğretirse o onları anlayamasın गफलत की दौर ve gaflet içinde kalsın. अजमतें भी खो दे Dünyanın yüceliklerini de ve dinin yüceliklerini de kaybetsin. असर नौ Ve tekrar yeni bir devir geldiği zaman Allah-u Teala'nın insanlara ortaya çıksınlar. Bu liderliği onların elinden alacaklar हाथों में थमा ve İslamiyet'in Müslümanların eline verecekler. Bu devir gelince dahi diğer insanlar üstün çıksınlar. जो मुख्तलिफ में बात Onun için bilgiden ben bahsediyorum. Doğrudur, çünkü ben bilgin değilim. Orada belki hatalar da vardır. Ancak ben örnekler göstermeye çalışıyorum. Bu devirdir. कुरान Kur'an-ı Kerim'in hizmetini yapmak isteyen için gereklidir ki ताल्लुक में करे Kur'an-ı Kerim ile alakalı olarak bilgi elde etsin. तरफ में बड़ी देर Ve ben uzun zamandan beri buna dikkati çekiyorum Müslüman Ahmedilerin. 3. Halife Rahimahullah अलैहि ने मुझे bana लंबे अरसा अपनी uzun zaman, तमाम जिंदगी hemen hemen hayatı boyunca bana öğrencilerin işlerinin स्टूडेंट एसोसिएशन müdürünü haline getirdi. Halbuki ben पहले दिन से ही मैं talim nazırı değildim. यही कहा Fakat ilk günden beri ben öğrencilerime derdim ki Allah için इनकलाब पैदा करो bu bir inkılap yaratınız kendi düşüncelerinde. Hangi konunuzu okuyorsanız her konu ये आयत के हवाले boştur. Bu ayetlerle alakalı olarak ben onlara anlattım. Allah-u Teala kesin olarak söylemiştir. Teselli vermiştir. बातिल है कि Bu batıl değildi. Onlara düşündüler ve batıl olduğunu görmediler. मादी हद तक Fakat maddi olarak onlar ulaştılar ve orada durdular. कुरान फरमा रहा है Kur'an der ki manevi olarak dahi ये नतीजा ज्यादा bu netice kesin bir şekilde ortaya çıkacak eğer siz araştırırsanız. इंटरले O zaman niye araştırmıyorsunuz? Ben tekrar bu konuyu tekrar ediyorum. आयत पर Bu konu üzerinde düşünmezseniz ve açtığım neticeye varmazsanız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğuna göre böyle birisi helak oldu, hiç istifade etmedi. Daha biz dünyanın kaderini değiştireceğiz. Yalnız manevi ve dinen değil, maddi olarak dahi तमाम साइंस bütün bilginin yönünü Allah-u Teala'ya dönüştürmeliyiz ve kesin bir şekilde ispat etmeliyiz ki her parmak Allah-u Teala işaret eder. Bu konuyu anlamak için Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını okuyunuz. Orada der ki çeşme her güzelin güzel gözü sana işaret eder ya Rabbi. हर एक जर्रे Ve her zülüf sana işaret eder. Sen her zerrede ne güzel özellikler yaratmıştın. Kim bütün bu defterlerin sırlarını, hep bütün sırlarını nasıl okuyabilir? İşte buna işaret eder Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bu kelamı. Bu ayetlerin detayı vardı. Birkaç dışında hepsi uyuyorlar Ahmediler. Ama bunlar uyanırlarsa onlar görecekler ki onların zikir konusu boştur. कुरान तो मुजस्सम जिक्र है Kur'an mücessem zikirdir. इल्म के बगैर Kur'an-ı Kerim'in bilgisi olmadan nasıl ehli zikir olacaklar? Ve ehli zikir olmadan eğer düşünürlerse sendeleyecekler ve hata yapacaklar. Onun için lazımdır onlar için ki Kur'an bilgisini dahi
sahip olsunlar ve Allah-u Teala'nın sevgisini yaratsınlar kalbinde ve onu hatırlasınlar. O zaman onların neticeleri doğru olacaktır. साइंसदान इसके बगैर कोशिश करते हैं Bu olmadan bazı bilgiler buna çaba sarf ederler. Bazen bana da gönderirler çıkardıkları neticeyi. जहाँ भी हुक्म नजर आए Her nerede bir bozukluk görüyorsam bu bozukluk vardır. Kur'an-ı Kerim'in talimatını bilmezler ve hizmet etmeye çalışırlar. और को रिलेशनशिप में गलती कर जाते Ve orada hata yaparlar. हैं लाजिम है अहमदी मोहब्बत Onun için Ahmedi araştırmacı öğrenciler için gereklidir. Kur'an bilgisini de elde etsinler और जाती गहरे मुताबिक ve kişisel mutala ile पर ठहर कर गौर किया orada durarak araştırsınlar ve ondan sonra anlasınlar ki kudret ile alakalı olan ayetlerdir. Ondan sonra Allah-u Teala'nın lütfuyla çok büyük nimetler ellerine geçecek. आगाज जवानी से Başlangıçtan beri ben Kur'an-ı Kerim'den bu ayetlere işaret ederdim. या सफ़े मोड़ा करता Yahut sayfalarını ben kıvırırdım. लिया कि तसल्ली Çünkü mutaalanın teselsüsünde ayrı bir şekilde not yazmak benim mizacıma aykırı idi ve ondan sonra lezzet de dağılırdı. Bazı der ki insan su için दीख ना टूटे nefes almayın arada. Çünkü nefes alırsanız lezzet bozulur. Aynı şekilde ben bunu yapardım. Sonra Allahu Teala bir yerde ben bir işaretlerini gördüm. Ama o işaretler gelecek için benim için bir menzil nişanı haline geldiler. Ondan sonra ben her ne zaman araştırdıysam ve mutala ettiysem वो निशान o alametler daima doğruya götüren biriydi. Bir tek defa dahi bunun aksini ben görmedim. कुरान का मुतालिया करें Kur'an-ı Kerim'in mutalasını yapın वहाँ से पहले ve ondan önce yol bulun. अपने Ondan sonra kendi bilginiz dairesinde जो दुनिया ने की है और आप dünyanın araştırması ve hala vardır. Bunu bildirin ve böylece aydınlanıyor deyin. के पैगाम मुझे आने शुरू Zamanın mesajları bana gelmeye başlamıştır. Ben Firavun ile alakalı olarak demiştim. Ben istiyorum ki yepyeni वाकफी ने नौ bir vakfe no'ların bir takımı hazırlansın. मुख्तलिफ मज़ामीन Onlar değişik konular için uzman haline getirilsinler. Ki bu yüzyılın yarısına ulaşmadan önce biz bütün bu konuları ele geçirelim. एक ऐसा कब्जा है Bu öyle bir ele geçirmektir ki bizim elimizdedir. पहले मुसलमानों में İlk Müslümanlardan hiçbirisi buna çaba sarf etmedi. ना उनमें ये Ne onlarda o kadar fedakarlık yapan insanlar vardı ki bütün hayatını din için vakfetsinler ve dünyadaki istifadelerden yüz çevirsinler. Onun için ben onu tekrar ediyorum. ये उलूम सिखाने हैं Kime siz bu bilgileri öğretiyorsanız Aftab Han Bey सामने आ जाए sen çık benim önüme. Onlar için Kur'an-ı Kerim'in talimatı लाजिम होगा मैं mutlaka gereklidir. तमाम ऐसे मुहक्किकीन Böyle bütün araştırmacılar siz dil öğreteceksiniz, eski kültürleri öğreteceksiniz ve uzmanlarla birlikte bulunduracaksınız onları. निज़ाम जमात Onları cemaat nizamıyla birlikte Kur'an talimatı da verin kendilerine. पर वो तालीम हो मैं Kur'an'ı iyi bir şekilde anlasınlar, yüzeysel olarak değil. Lazimen onlara Arapça sözlüğü de öğretmelisiniz. Çünkü değişik noktalar vardır. Eğer zerre kadar göz ondan uzaklaşırsa etki yapar. Tefsirleri de okusunlar, gramer dahi okusunlar, Ahmedi cemaatin tefsirlerini de okusunlar. Fakat şuna demek lazım ki Kur'an'a tabi olmak kesin bir şekilde yapın, tabi olun. Tefsirlere lazım değil onlara tabi olmak. En büyük müfessir dahi hata yapar. Onun için ben ne dedim ve Müslim oldu ne dedi ve birinci halife ne dedi demek bunlar güzeldir ama araştırma da तकलीद हर दफ़ा मुमकिन नहीं taklit her yerde taklit gerekli değil. Bazen yer mutlaka diğer yönlere ayağınız kalkacak. Takva şudur ki eğer hidayet bulacaksanız जिधर आपको सच की उंगली siz nerede doğrunun nereye işaret ettiğini görüyorsanız oraya gidin. कहे का Ve diğerlerin işlerini Allah'a havale edin. Onlar da takva sahibi insanlar idiler. कोई तकवा की Eğer takva konusunda ben bir beşeri bir hata yaptıysam siz ondan sorumlu değilsiniz. तकवा
Siz takva ile vefalı kalacaksınız. Doğru nereye derse oraya gidersiniz. O zaman Kur'an size söz verir. Zalikel kitabu la raybe fihi huden lil muttakin. Bu kitabı takva ile okursanız biz ilan ediyoruz ki bu kitap lazimen hidayete götürecek. Ancak takva ile birlikte bu konuyu anlamak bu bütün müfessirlere uygulanır. Ancak ikinci konu eğer ab olarak açılmazsa o zaman ihata imkanı vardır. O konuyu onların takva ibhamına işaret etmez. O konu buna işaret eder ki takva Kur'an'dan hidayet alma kuvvetini verdiği ve diğer dünyadaki bilgilerini bilme işi neticesinde yahut az bilgili olduğu neticesinde correlationship yaptılar. Arada bağ kurdular. Neticeye doğru çıkmadı. Bu mümkündür. Ve takva olmadan bu takva varsa yine de bu mümkündür. Çünkü takva şudur ki var olan gerçeklerden ne neticeye çıkarsa onu çıkarın. Eğer onları değiştirirseniz aynı takva diğer yollara sizi götürecek. Takvadır asıl. Ona bağlı kalmamız gerekli. Onun için gelip geçici ihtilaf, sizin ve doğruluğunun ihtilafı varsa affedilmeye değerdir. Çünkü siz o neticeleri daima takva ile çıkardınız. Elinizde olan zaferler neticesinde çıkardınız. Değiştirirseniz Allah-u Teala diğer insanlara güç verecek, onları düzeltecekler.